KARDOM Karbi ANGLONG pini nilia ko puthot wang tholo nang litum kaching honai mate kelang bom channel Karbi teach 2.0 along lapen nilimen ke kaduka veta chinilo nilimen avinas teron lapen on kelang bom nang litum la Karbi teach 2.0 YouTube channel long jong si akimilang polren nang litum la subscribe we tok dui ake air pen la so dim nang litum bear non lapen adum het akola bel arjana dudui la so dim nang litum bear den no lapen on la all pu tok dui la so dim ako bear tu den no lalu pole monon pitni lika prek ala vorenga birta doho mate documents ko pipini ka salam naing ka simar naing lahai hui website portal sona video le upload stame nalitum mobile notification kalte video nang le da prang mate nalitum kilanglong da prang ya fan lo lapen pinia video aputhak le chithan pon lo nang lapen non het jong la Adhar portal mate Adhar website along da ko launch pondo thulo nona bangki la documents ka ve atum do la sehola documents ka ve atum koson se Adhar card akimi enroll longima mate hola amen akur le chok chidet pustame mate arong amen do mobile number do lai hui le chok chidet sitame la update di mate correction ni fan documents hai hui avidet polote non banke la Adhar center penstame nali tumpan ingson ingsi a form nangwan pilo la se la so form koson se fill up ning malapen koson se longima la banke nali tum la video arlo si thekpon long thaipo mate thekpon long app non mulam ke la son documents ka ve that atum ta do mate documents chok chi that atum ta do la si documents ave pin pen mate la lo ajat ave pin pen koson nali tum enroll and akimi applied longima mate la amen hai hu chok chidet jo la soka update ahuta mane hola documents avidet plote koson si la correction thegi ma jo la so form banale tum lang igon la so video arlo thek molong po form bangke la se kai ki ason la intro bang asap so lang igo intro lang det penle hola video arlo le chethan polo nang mate video chengpon filo nang tangte intro lang igon lapen aplang sinalitum jat a browser penstame ingpui gon mate dami gon lapen nalitum la search or type web address podim nalitum tok damon kitok niya bang ke nalitum la screen ong thek ponlong po Adhar update documents required pula lapen la son tok det pen nalitum la thekloing la athaga bang theklong po lapen la son thak dak aberan ta do olang stamela nalitum la athaga bang se download ignang po mate ber ignang pula so dimasi nilidar na piklang po list of acceptable supporting documents labang ing pdf file dag nalitum theklongi 6 page do dag lapen size bangke mb bangke dag 1 mb nalitum la so dim ber lote dag automatic chi download po lapen downloaded benefit nili la so apranga process na piklang ik po lapen downloaded benefit nalitum mathingno la son arjan mate la son photo wala hui nalitum dak chingpuik ingpuik po mate chingpuik po lapen nalitum dak thekloin dak ason ke tok do dak athak ke tok thekloin list of acceptable supporting documents for verification jo lapen la dak banalitum thek ponlong po lai hui adim bange la documents pp documents ning ma lai hui lo correction lapen date of birth la son ta toklo sita menalitum lai lang ik ta mena mate porhe ik ta me dak pen lapen nalitum dak thekloing la hello a form bangke la so form dole nalitum la documents ta nang nelo lapen documents ave pin ta nalitum apply enrollment me lapen name amen da phone number da lapen kapre ka so nalitum la Adhar card long jong siki chok che do polote la so form fill up nalitum update melo la thak thekloing certificate for Adhar enrollment update yo lapen la documents ka ve tum dota hai la se la tum matala so form dolote Adhar card bangke apply email mate correction amen da akur lai hui correction email lapen ka fill up nei bangke nili dak angson son ni dak nali tum phanam piklang pon po mate nang than pon ik po
lapen nalitum dak date bang fill up ponang po mate tok ik ponang po dak athak date di lapen date fit nalitum dak resident non resident lai hui mate new enrollment mate da la po kung di la update request lai hui nalitum dak pen chong wai pon igo dak tatik on la pen jong si anon amen hai hui jong si correction ni bulan nalitum da Adhar number pudui la Adhar number long dak ber igo la pen dak full name Adhar la pen dak CO lai hui nalitum ber donon la pen house number to ik donai street la pen landline landmark la pen area village city post office district lap joy o lai hui dak pen nalitum fill up dun thainang po la pen state la pen pin code hai hui ta nalitum dak pen fill up ponang po la pen date of birth dak nangtum nalitum dak fill up ponang po la pen date thegloi la signature of resident thumb mate finger impression nalitum jong si dak sign mate suhi jong si pithek pole nalitum suhi pino thek thek pole nalitum la ari mun po pen dak tam po la ber tamo la lo polte chokpo la pen da phet la pun nalitum photo nalitum mithanga photo dak pabonang po la pabon det pen phet ako dolang ka fill up thunai bangke la pen la creative details to be filled the creative here only la pen la son det pen nalitum dak thek longi gazette officer la pokung thek longi ha gazette officer group A village panchayat head of mukhya la pen gazette officer group B MP MLA MLC municipal councillor the whole pen Tehsildar head of recognized education institution la pen la son thak thak sinalitum latum assign mate latum sil bana nitum thengdam nang po mate nang pitheng do nang po hormu bang la so dim la let nalitum la latum nang dak nang theng dun lo la pen nang tok dun thai lo polote nalitum apply long po mate update long po documents abi pin benta la pen dak name of the creative fair pula samen dak tok inang po la pen dak designation la pen office address contact number lai hui dak tok nang po la pen dak nalitum rong asar signature pen ta chok la pen sil ta chok la pen dak MP MLA la pen headmaster la school long headmaster jo lai atum sil la pen signature hai hui ta chok nasi ladak la so dim bangke la kuma bang pu bangsi gambura pusta rong asar pusta mate headmaster pusta la so sil nalitum la so dim bang thengnang po la pel alang litum signature bang dak pinang po la pendet ako la photo long tar son thak thak lo la photo thak nalitum dak nalitum photo dak po bon po la pendet fit la dak alang litum la sil bang dak thengnang po la pen signature ta dak pinang po yo la hello la lo pole nalitum documents abi pin ta nalitum la Adhar card bang selam milo mate apply milo la pendet amen hai hui correction do arong amen la hai hui correction ni phanta documents bang ke nang so sistame documents abi pin pole la so form nalitum print out nang po print out pen dak fill up nang po nili na ke thana son ason fill up thai fill te nalitum update me po mate name hai hui ta amen hai hui ta pachok me po yo la pendera pinili dak example lam biklang to po umpen nili amun ang thana son si dak nalitum thek poloi la thaksi ba nalitum dak thek loi dak bange jo la son date tok nang po la pen la update request the new enrollment la hui nalitum dak pen fill up nang po la pen that Adhar number la pen la mohan jo dak to son mohan kumar no si son of jo Mahesh Kumar la pen house number la hui nalitum thek long po la hai hui dak phithai pen la lo daga ami thang nalitum mithang koma bang phu bang phisi correction ni mate enrollment ni ma ka apply ma la so signature ba nalitum dak pinang po la dak ipison la pendet nalitum dak thek loi la bang attested nang po dak attested en nang po yo la office system la son thot la dak to silang thing ni gambra sel pustame mate school headmaster pustame mate MP MLA sel ta mil la pen alang litum signature stame dak chipi po na nalitum nangli so
a photo thak la pen dak ta thek lo nang litum name of creative file la kuma headmaster mate rong sar man samen to nang po la pen dak designation ta lo gambura mate yo to nang po la pen office address ta sipi nang po la pen contact number la pen dak do ulo la son thot lo son thot sinali tumta form ang fill up nang po mate tok ik nang po la pulta nali tum la Adhar card bang apply me po la pen correction hai huita nali tum document sabi pin pen jog ik po la pen la so form dong sinali tum naing polte la so video description along stame link dui la pen nali tum thang stame dak pen screenshot stame la mate pdf file print out di polte dak pen nali tum print out milo la pen aja to documents nani la ke fly la mate amen hai hui correction afan ke la anchor la sinali tum so video kilang pen sab so chini po mate thek po sining thela la son sona video kilang long bomi afan nali tum la Karbi Teach 2.0 channel bang ting ni pin subscribe ikon la pen video kan ma share onali tum share ikon asipinia video long bala chalo la pen me thakme kadu kawe la Karbi Teach 2.0 kilang ara do an pansta me pen KARDOM